Salmu 26 di Davidiu. Rendimi ghjustizia, Signore, chì marchju in la rettitudine, mi cunfidu in lu Signore, ùn cascacineghju. Sondami, Signore, mettimi à e prove, fà passà à u scaghjarolu e mio reni è u mio core, chì a to grazia hè davanti à i mio ochji è camminu in la verità. Ùn posu cun l'omi falsi è a ghjente ipocrita ùn la frequentu. Odiu l'assemblea di i malfattori, cù i cattivi ùn ci posu. Lavu e mio mani in la nucenza è facciu u giru di u to altare, o Signore, per scuppià in azzioni di grazie è fà sapè tutte e to maraviglie. Signore, amu u sughjornu di a to casa, u locu duv'ella stà a to gloria. Ùn livà a mio anima cù i piccatori, a mio vita cù l'omi di sangue, chì anu l'umicidiu in le mani è a diritta piena di rigali. Eiu camminu in la prubità, libareghjami è aghji pietà di mè. U mio pede hè fermu in la rettitudine, ludaraghju u Signore in l'assemblee.